Our own chairman wey be Nkem Owoh don say despite attempt by different people to drag am enter politics, say e hand no dey. Im don comot hand patapata from anything wey gat to do with politics, simply because e say e acting, im dey enjoy am, and e no go want anything wey go carry am reach position wey im go come dey fear, because say Nigeria political system, according to Nkem Owoh, wey describe himself as a fearless person, e talk this one for one chat with Midweek Entertainment, say im o, im don shun politics patapata, say because im like to use im personality to make people happy. Giving im own view about the forthcoming election, the actor talk say im go just go there jejely jejely, cast im vote and waka. Say im don try to reject Nigerian politics and everything wey get to do with am patapata, because some good people inside the political system don say dem don spoil, because say even if you good, say once you enter Nigerian politics, you must bad. Say e own, e no want anything wey go infect am like disease. Say e no want anything like that patapata, so that's why e prefer to stay im own distance. Say make im dey im dey, make dem dey their dey. You understand? Say because the country as e dey now, say e go become better when we get reasonable leadership for all angles. Because say soon o, it is going to come, because him don dey see the bubble, say him know say e don dey near. The thing I like, where I can smile, na so he talk am, say him o, him like where him go smile, because you see that him smiling, say once you see am say him dey smile, the smile go make you sef wan smile. Say na that kind life he wan dey live, and he don travel and move, say he don travel plenty places, and as he dey go, he dey go alone. He no need entourage or body guys or be na body girls wey go dey follow am. Say he no want anything wey go hold am. Say if he dey waka, he no go get that freedom to move around just like that. Say he no wan dey afraid. Say the film industry, as we know, e don before now, e dey lack finance, but now say the industry don dey get plenty recognition, and people wey dey make things happen, say policy makers, people wey get the dough to fund the industry, say dem don realize this one now, and dem don dey, you know, dem don dey do wetin dem suppose do normal. Dem don dey put money for the, you know why I like this story? One, because e go happen say na my industry also, industry wey I like. You understand? So coming from a man like Nkem Owoh, I give am thumbs up. Na brilliant man na. Sharp guy. Because he no wan soil him name inside. Nkem Owoh. In fact, I give am chieftaincy title today. No, he no wan soil him name. He no wan put him name inside mud. Na brilliant man. I like the man. In fact, no, na true na. Because if you dey waka for road now, all those kind, you enter politics now, before you know now, na left and right, the road do like this for you. You confuse. You no know where to face. And e get one thing wey he talk for that interview. He say Nigeria politics, e no get how e wan be. Say make you be the goodest person, if any language dey like that. Say na me good pass. I never steal before. I never do bad thing before. I never curse person mama before. Say if you enter politics, you no go know when your ma, your offer, your No, na true na. Regular for you. Sure. E go spoil you. Na the truth. We know some people for the same film industry wey enter politics. As they enter, we no know whether na dem change the politics abi na the politics change them. I no wan dey call name, make e no be like that. No, no, how you know? How you go call name? I understand. But we know them. We all of us for Nigeria. The last time wey Nigeria youth come outside say we no go gree, we know wetin some of them dem go dem talk. If no be say one thing, say we catch them one on one, make dem repeat that thing wey dem go dey talk for back of, dem no go fit talk am. Ah. Na you dey this Nigeria. No, no go there. No worry. No go. I see you no dey smile. No, no go there. I see you. Na true na. You know what I know, you no need, just put brake for that side. Mash brake, mash brake, you understand? You know? This guy no go finish. Na true na. But for this one wey Nkem talk, na him choice. And we no get anything than to accept wetin he talk. Exactly. And for that one alone, we say, Ichie, Alamekele, abi how dem dey take talk am, we greet you, you do well. So the last gist for today, this one dey come from one of the P Square brothers. He say, "I have been single for 4 years before I met Ifeoma." Paul Okoye na him dey talk this one. You know him new babe na that I no even know the one wey be name, whether na Ivy abi na Ify. Ifeoma. Na him say him don dey single for 4 years, for 4 years before he meet am. Na true. Ah, I dey inside issue. Na him know na. I thought say you be wise man. I be wise man, no mean say I dey live for here. I don't know why people dem dey make. No, no, I no be herbalist. I no understand. Even no. Yeah. Na, he say na true. So na now I believe that adage wey dem say no be every rain wey dey fall na im dey touch person. Exactly. I think say you wise before. No, I wise, but I no wise enter that corner. No, he say he don dey. No, okay, now make I come give you the gist. The singer say he make headline when he showcase the new babe Ifeoma as dem mark their 1 year anniversary. One of the P Square musical duo, Paul Okoye, wey dem dey call Rude Boy, na him share these details and many more after him marriage with him ex-wife Anita crash when he hit the rock, he yamutu. You get? You fit remember say Anita and Okoye bin dey married for 8 years when the former, the wife, come file for divorce from a letter alleging say dem dey get plenty marital problem wey other people dey go through. You get? But recently, after the divorce, one Abuja court grant them say, "Oya o, like this, like this, na marriage don, e don end, make everybody go to your tent to Israel." You understand? Come reveal say in relationship with the new lover wey dem identify as Ivy Ifeoma. So in response to one of the comments wey dey trail in relationship, the singer come talk for Instagram live session on Tuesday say, ah, say him o, him don dey single for 4 years even before him divorce. Him try. I no understand. Him try. Na he say he don single for 4 years before he say, "You know me o, I always keep things to myself. Say I have kept it to myself long before now, blah blah blah." Say one of the him followers come ask am, "This one now wey you don dey with Ivy, shey you go marry am?" You know him response? Say, "Shey na until I don give you Ivy before you go know say I go marry Ivy?" Each of our guys on our punchline. He no give us punchline. I beg you, also na punchline we dey hear this one. Forget. Me, one thing, you know one thing wey I like about our celebrities for this part? No, man. Nothing dey shock us again. Wetin dey? In fact, the full country as e dey, e don shock us finish. Wetin don happen for Nigeria wey never happen for outside before? I say now, even transformer wey dey our street, on the own, the audio dey shock because of wetin dey happen for the country. No, transformer, the audio dey shake. The problem enough for Nigeria. The transformer don, ah, no, normal. No, if I no even problem, even you say if you transformer take am, if you want light for different people, they plug here to plug iron, plug. How you go feel? You need to break down. That's how you go feel. So, well, you see, my people, na there we go call am a day for Tatafo gist today. Matter plenty wey mouth no fit talk, like una know. And me and my guy. You don forget. Devandi. Oh! See, Devandi. I go give you the award. Personally, I go call my people for UK. No. Make dem carve plate give you.